By the way, ana nguvu, ana uwezo. Ana uwezo. By the way, nina moods. Nĩkyaũkĩte. By the way, education ati. Eh? Ve kĩndũ ũnona? Ya. Ve kĩndũ ũnona? Pa, kwa sano. Pa. Kiwa. Sano kwa enzi yeke. Aiya, aja number one. Sano enzi we no. Nĩwĩsĩ. Mũndũ ũla ũkwenzie ũkwete va. Education. Nona mũndũ ayenza ta Sano yu nĩwenzetwe. Ethaa akĩta kũĩvĩwa. Wenzo nũngwenda. Ti ũndũ ũkwenda. Sano wĩkie ĩvĩwa kinyozi. Nĩmũĩvĩe. Sano wĩkie ĩvĩwa. By the way, Ũkw'a waikwĩtetea, wĩmũĩvĩe. Peka post ĩno ni. By the way, wĩkie nesa wenzo. Mi sipendi kĩng'ee, by the way. Nye ndiendete kĩng'ee. Nĩkĩ? Nye kuma nĩ mũnini ko naona kĩng'ee. Okay. Ndiaona kĩng'ee number one ĩthe akwa. Ndiaona kĩng'ee. Eh? Na nachone. Ndiaona kyaũ? Yaani ndiachone. Underline kĩng'ee. Amanina, amanina. Amanina. Ayo, kũnĩte kĩthũi wao, wene nĩ maona. Mana, mana, ngoja. Yaani nĩ maanisha ĩ. Ana nĩ mwĩkandete kwanza. No. Ngoja kĩng'ee biũ. Ngoja kĩng'ee mana. Nĩsĩ. Yes, ai. Kyo nĩ kyona ayu nengi, kyo nĩ kyona ayu ta kĩchasa. Kyo nĩ kyona o ta kĩchasa. Lakini, nĩ kona kwatanga na kĩng'ee maisha makwa. Nĩ maanisha unye. Peka post nĩ nakomania ako kakonetye kĩng'ee. Na yu, kwanza yu nakola ing'ee vyũ yu vala vasyavika. Kana andĩkĩtwe ĩ. Kĩng'ee syonthe. Kĩng'ee kĩinengawe ndia. Esa kũiwa ũsũũnĩke we. Bado wĩkie nesa wenza kĩng'ee. Ayo, no, we, by the way. Wĩkie nesa wenza kĩng'ee, by the way. Yesu yu. Nĩyo ve support. Ve ĩvinda yĩmwe. Ĩvinda yĩmwe na mũno mũno ĩthĩa nĩ auma ũmanthĩa wa iveti. Ĩĩ. Ĩĩ, auma ũmanthĩa wa iveti. Na inya, kana amwĩtwe inya. Kana wose ndia yaku nĩ nzũ. Metawa mama's boy. Mama's boy. Wela wose ndia yaku mũkakome. Nĩ nzũ nĩ kũvina kĩng'ee. Kĩndũ kĩwanzani. Marende, we, nĩnaona vizi na mĩane meũtoma. Ĩĩ, ndina, nĩwĩsĩ. Nĩwĩsĩ. Nĩmweka nesa. Nĩmweka nesa, nĩmwanichangamsha. Ĩĩ. At least. Sana tũta we affected mũno. Tũsindĩtwe nĩ katimu kala kakusĩtye. Imagine. Inywe mwĩ maki. Tũsindĩtwe nĩ katimu kala ũkoti noni kakusĩtye. Eta mũmũkolile. You know, mwĩna vata nake. You know, inibidi nĩthi kĩnyosi. Nasya nzw'ĩ ĩla yonthe yĩ vandũ. Waũngamĩwa kĩla vandũ. Ai, nzw'ĩ ĩla yonthe yĩ vandũ. Nzw'ĩ ĩla yonthe yĩ vandũ. Wĩmaanisha ata? Wĩmaanisha mwĩĩ wa mũndũ mũima na iwe wĩthaa na nzw'ĩ singĩvĩte. Naisye nzw'ĩ ĩla yonthe yĩ vandũ. Sana ngũkũlya ati. Ngũlye. Wambĩa operation nĩyĩkiwe yonthe. Sana nũkũlya. Operation nĩ mbĩke. Nũkũlya operation nĩ mbĩke. No wandolelete. Imagine na tũvingiwe ĩla yĩtawa komboa ufe. Wĩsĩ, by the way, Chelsea yu. Nona Chelsea. Twende nayo. Chelsea. Now na thĩna. We can accept. Still, we are supporter wa Chelsea ona iwe. Yes. Ndũnamĩkola. Nĩ andũ aingĩ mũno makolile Chelsea, by the way. Nye. Ndimĩkola. Ĩno nĩ andũ maandĩkĩte mpaka mitandaoni. Watu wameacha. Manenganĩte mpaka mũthyanĩ wa mwei ũũ. Pota emothi. Nĩmo meũthi. Meũkola, nĩmo meũthi. Na ve kĩndũ kĩmwe, ve kĩndũ kĩmwe Pota ũneenie ĩtina wa mechi ya Southampton namo, Chelsea. Thĩna wa Chelsea na ũsisya ũtimu ũithaũka. Thĩna ti kochi. Thĩna na athaũki. Thĩna na athaũki. Kĩndũ kya mbee twĩ na athaũki aingĩ piũ. Nthĩnĩ wa timu ũsu ala, aseo. Ala eũ. Masters. Ala mevu eũ. Manoki ũyuyu. Na kĩndũ kya kelĩ thĩna ũla ũthĩny'a Chelsea. Ũkwete ũmaya manaĩ na solution. Nũndũ maĩ na striker. Ve mũthaũki ũnathaũkĩa kĩlavu kya Chelsea. Wokie athaũĩ wĩtawa Tammy Abraham. Na kethwa ũmũnthĩ ũsu Chelsea mena Tammy Abraham ta striker woo, wĩtha maivinga. No, no, no. Manaĩ na striker, Romelu Lukaku. Moka mamũnengane. Matiwa mate na striker. Na no ma replace, amanengane no ma replace. Chelsea methaũka nesa piũ mũvĩla wa kĩwanzani. Lakini kũvinga, penalty. Maina andũ ma kwĩkĩa. Ai mũndũ kwĩkĩa. Mũina ekĩa. Ya, maina ekĩa. Mwĩthukĩĩsye. Display nĩ nzeo vyũ. Yes. Ta display nĩmyonie ĩyo ya Man U. Ya. Pe kamwana ka Man U yo kang'arie nesa vyũ. Ketawa Rashford. Marcus Rashford. Marcus Rashford aling'ara jana. Mpaka onakwa neew'a, yes. Weew'a ĩĩ, nĩwang'ara. Neew'a nĩndonya ũthamĩĩa Man U, of which I cannot. Ndũke, ndũke. Hakuna. Nĩwĩsĩ, by the way, na ti ati Rashford, ti ati ang'arire mechi ĩyo yĩ. Rashford kuma Ronaldo evetanga Manchester United, nĩwĩthĩĩtwe ing'ara. No kasia nthĩnĩ wa mechi ya mũthenya wa ĩyo, nĩ kana imwana sya Brendan Rodgers na Leicester City nĩsyo siũzie mechi ĩyo. Nĩkĩ nthĩnĩ wa first half makwatie chances mbingĩ vyũ, lakini maema kũitũmĩa ũndũ yaĩlĩte. Lakini ĩla Rashford ũkie akwata mwanya, nũnake mũthaũki ũsu nĩ mũthaũki ũla wĩthaa nĩ ta Ronaldo, Messi na Kylian Mbappe. Nĩwonie Messi aitongoesya PSG kũsinda nthĩnĩ wa mechi ĩyo yeyo. Kwoou, yani, Rashford ethĩĩtwe mũthaũki tegemeo sana nthĩnĩ wa kĩlavu kya Manchester United, na bado nĩwambĩĩie kũĩkĩĩthya ĩngĩ nũnamwĩie nĩwaĩlĩkĩa jezi ya Real kwa oyu. Aya, aya, ĩthukĩĩsye. Goli ya mbee ya Rashford yĩilye goli ĩla wavingie Barcelona katika Europa League. Nũndũ avingie exactly the same kakona kau. Kakona kau. So, which means Rashford, you, Martial akasyoka. Striking force ya Man U yĩtha yĩ nzeo vyũ. Ona nthĩnĩ wa kĩlavu kĩĩ kya Man U, nĩtonya kwasya kana kĩla yu coach wa Man U, Erik ten Hag, wĩ nakyo ena control ya kĩkosi. Nũndũ wasya nũkwetwa ũkwony'a athaũki. Sancho ĩyo nĩwambĩĩe nthĩnĩ wa kĩkosi kĩu kya Manchester United. Na ĩla wambĩlĩĩilye, o ũndũ ũnathaũkie nthĩnĩ wa mechi ya UEFA Europa League kyumwanĩ katĩkatĩ. Lilikana kana wa kana, Barcelona methĩwa mathokeete. No kasya nthĩnĩ wa kĩkosi kĩla wambĩlĩlye yo, ti kĩla kĩnathaũkĩte Europa League. Kũu nĩ wonany'o wa kana kĩlavu kya Man U nĩkĩthayũũkie. Kĩnaĩ kĩkw'ũ nĩkĩthayũũkie. Okay. Na nthĩnĩ wa timu wa Manchester United, ve mũthaũki ũkwetwa mũkua mũno, ũtekwoneka ũkwĩtwa David De Gea. Nthĩnĩ wa saves ila wĩkie mũthenyanĩ wa Goalkeeper woo. Si mbingĩ vyũ goalkeeper woo. Yeah. Yeah. Aya, tume kwa Man U, tuke Arsenal. Arsenal. Arsenal manaĩ matonya nĩ Aston Villa over the weekend. Manaĩ manatonya. But ĩthukĩĩsye. Aston Villa goalkeeper woo amake blunder ilĩ sya makosi 4-2. Ya mbee nĩ kwĩvinga we mwene. Ĩĩ. Amba kwĩvinga. Amba kwĩvinga. Eyĩkĩa. Eyĩkĩa we mwene. Kĩla kĩnakũnĩtwe nĩ Jorginho. Jorginho akũna the crowbar. Na okĩte ũkomana nayo etawa Martinez. Martinez. Goalkeeper. Okomana nayo evinga. Evinga. Alafu goal ya Arsenal ya kana. Auma katika goal, athi ũkomana na mũvĩla. Aũla corner kick. Nayo malĩkĩlya kamũndũ ketawa Martinelli. Nĩsĩ, ve kĩndũ kĩmwe, stop, wĩna coach. Ve kĩndũ kĩmwe mashabiki ma soka, na mũno mũno ma Aston Villa, ma Manchester United, ma Man City, makwete ũtũla mũtĩ mũno goalkeeper wa Aston Villa, Martinez. Which is very true. Chambe stano. Mũvĩla wa Jorginho. Martinez anokĩlĩte ũlũ, apanji mũvĩla ume. Na atheea nthĩ. Atheea nthĩ wethĩa mũvĩla nĩwathenya. Akoma naw'o. Wĩthĩe nthĩ. Yu ona ketha nĩ goalkeeper wĩkũ, nĩ ũndũ anayeka. Ayo ũndũ anayeka naw'o. Aya. Na mbao ya kelĩ, mbao ya kana, ĩno yavingiwe nĩ Martinelli. Likana kana goalkeepers nĩmavingaa, nyie ndio blame goalkeeper Martinez. Nĩmavingaa, nĩmaendaa ũvinga kona. Defense ya Aston Villa kina Mings. Nyũmba nakomie. Wenda kina mana ndika coverage. Ĩthukĩĩsye. Mings, ono ũkaisisya. Anasembanĩtye mũno na Lakini Martinelli. Nĩwe defense. No. Etha nĩwĩsĩ ndwĩ maũ. Stano, etha nĩwĩsĩ ndũsemba. Etha nĩwĩsĩ ndwĩ maũ na ndũsemba. Kwa ilo vaasa na ngoli. Nũkwona? Wele ũkasia. Etha nĩwĩsĩ ndũsemba. Ikala vaa, ya vakuvĩ na ngoli. Etela mũvĩla. Nĩkenda wetela mũvĩla. Anasembanise wethĩa, asemba avĩtwa atasenyo. E mwiso, eng'ang'ie. Kũu, eke yũtũla mũtĩ Martinez. Nũndũ ona coach wa kĩlavu kĩ kya Aston Villa, Unai Emery. Nĩwĩsĩ pe, panaĩ na thĩna, mathĩna elĩ nthĩnĩ wa timu wa Aston Villa. Unai Emery avundĩasya Arsenal, aĩ coach wa Arsenal. Nake Martinez aĩ goalkeeper wa Arsenal. Kwoou ĩla Martinez ũnamekie blunder isu ilĩ. Unai Emery ambĩĩa kwasya atĩ Martinez nĩwathoesya Arsenal game. Hapana, kĩu nyie nĩleile. By the way, nĩwĩsĩ, no kĩthe kĩo kyaw'o. Ĩndĩ nĩwĩsĩ yu mũthelele ũla Chelsea ĩthelete yu. By the way, vatona ĩtha. We, tu, tu. Vatona ĩtha. Tu. By the way, kangũtavya ũndũ yu Stano. Kĩndũ kyaw'o. We wĩsĩ no coach ũsu wenyu no athoe akamũmina. Wĩsĩ. Yes. How now? Akwe game isu yu si vya siasa. Akwe mũndũ ũsu yu mĩkanĩlĩlo ndio mwĩkanganĩsya yu. Tunene na mwanasiasa, eh? Aye, yu, aye, wĩsĩ. Naku syĩndũ imwe Stano no ũsisye ũkethĩa ĩ, syĩndũ ii ti sya kawaida. Akwe mũndũ no nĩ kũtũmĩwa akamũmina mũtekũmanya. Ĩthukĩĩsya atĩ, anathowie athaũki nyanya. Ona athaũki asu manathoiwe no mathoe makamũmine. Budget ya kana siasa. Asu imo meũmũmina. Stano asu imo meũmũmina. Lakini maki, kuma mathoa mekĩte ata? No, vena impact maetete katika kĩlavu nĩkĩ? No, no, just around 3 weeks, eh? Kwa 3 weeks kwa time mbingĩ. 3 weeks Stano. Nthĩnĩ wa mechi 15. 15 matches. Chelsea njasinda. Kwa ichao chiendee. Mechi ilĩ. Yes. Mechi 15. Na nĩw'o ona ĩvao yĩkũna Kĩthoi Stano, ona ĩvao yĩkũna Kĩthoi Friday. Friday ona ĩvao yĩkũna Kĩthoi yasya atĩ, na ũkũna visi vana akwĩa atĩ, Aston Villa nĩmeũtinwa nĩ Arsenal. Na mwanake ma Man City nĩmeũkũnwa nĩ Nottingham Forest kana draw ĩthi. Ĩna ĩndĩ kyaũ? Ĩna ĩndĩ draw. Na ũsu nĩ mwana wa kyaũ? Ũsu nĩ mwana wa kana yu Arsenal, by the way, yu oyuyu, mena mwana mũseo vyũ wa kũkĩlya kĩkombe. No kasya nthĩnĩ wa mechi ĩno ya Aston Villa, okay, nĩ kwĩthĩa mana best team. Okay. Mana fight ye masinda. Okay, a challenge kũla kwĩ Arsenal. Arsenal. Matukũnĩ atũ. League leaders, my friend. Kĩvũthya kyu, kyu league leaders. League leaders. Arsenal. The only team yazinie kĩkombe ĩtavingĩtwe. Ĩwa, Arsenal. Maema kwosa kĩkombe kĩ, tafadhali forget. Maikosa kĩngĩ. Nũndũ ĩla manasherekie mona Man City mathi draw na Nottingham 1-1. Nĩ manasherekie. Tio? Oyu mena 54, tio? Yes. Man City mena 52. Likana kana Arsenal mena game atathaũkĩte. Tio ngwasya. Yes. Makĩlekya 57. Ikia mechi ici nĩmasindĩte. Yes. Mechi. Ni ukweli. Stano no. Kwĩna difference ya point 5. Na mwĩthikĩĩsya, nthĩnĩ wa mechi ilĩ inathaũkiwe. Likana kana, awe no wa Stano ma. Stano ya kũtavye. Akwa moyo wa game yonthe ona yĩva. Nĩ kwĩkĩa. Nĩ kuzucha. Ĩĩ. Okay. Moyo wa game yonthe ona yĩva. It is sawa. Climax nĩ vaa kwa kwĩka ata? Yes, the climax. Ĩĩ. Tiwo? Ĩĩ, kĩveta lavu. Ona wĩya lĩu. Ĩthikĩĩsye. Ona wĩya lĩu, moyo wa lĩu nĩ kũvũna. Tiwo? Underline lĩu nĩ cockroaches. Ĩndĩ mwĩthukĩĩsye nthĩnĩ wa mathaũ ala manathaũkiwe wikendi ma ligi ya EPL kana Aston Villa manakũniwe nĩ Arsenal 4-2. Brentford 1-1 na timu wa Crystal Palace. Brighton makũniwe Fulham 1-0. Chelsea mwĩthukĩĩsye mavingwa nĩ timu wa Southampton 1-0. Imwana sya Everton ikũnĩtwe timu wa Leeds United 1-0. Nottingham Forest makwata imwana sya Man City 1-1. Wolves mwĩthukĩĩsye makũniwe timu wa FC Bournemouth 1-0. Na ĩndĩ imwana sya Newcastle United syakũniwe Liverpool 2-0. Mũthenyanĩ wa ĩyo, nĩ mechi ilĩ sya ligi sya EPL ila ithaũkiwe nĩ kana imwana sya Manchester United syonany'a ũkũmbaũ kwa kũkũna imwana sya Leicester City ngoli 3 kwa vathei. Tottenham Hotspur makũna timu wa West Ham United 2-0. Nĩwĩsĩ ĩsyĩtwa ya Leicester City, Stano? Nĩsĩ ĩthukĩĩsya mũtangaasi ũngĩ wa vandũ vangĩ. Anamĩta Leicester. Leicester. Leicester, yeah. Leicester. Ĩthikĩĩsye. Ona yĩtawa Leicester. Ona Leicester City. You know it. You know it was, you know. Another radio station. Yu kwani ĩ? Yu onanye ndimũtheka. Nũndũ ĩ, yu kethe ninye yu kwa expect ĩ kĩndũ kĩla kĩthĩa kĩnakũnywa vaa kĩsevene. Ĩthikĩĩsye, yĩtawa Leicester. Leicester. Yĩtawa Leicester. Ti Leicester. Ti Leicester. Ti Leicester. Tafadhali. Leicester. Tũminie Kenya Premier League. Ngoja, mũtangazi ũsu nĩwatwaibisha. Nthĩnĩ wa mathaũ ma Kenya Premier League, tũminie nĩ kana Bidco United Makũnie Sofapaka 2-0, imwana sya FC Leopards syauma 0-0 timu wa Kariobangi Sharks. Vihiga Bullets maendee na kwilitwa nĩ imwana sya KCB 3-0 nthĩnĩ wa mechi ĩsu ya Kenya.